Góðan dagin, vælkomin til bardagin. Tað 25. umfarið í Vodafone-deildini, sum sjálvsagt er stýrað av Vodafone Føroyum. Og í dag tekur X-ray til at